Biyag Di Tao. Hello, naimbag nga oras manan kada kayo amin. Sa bali manan nga istoryawan no pakasaritaan ti sagot mi kada kayo. Amang tadliw-liwa ken leksyon wano adal iti tunggal maysa. Welcome to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ket na daman dagiti kabarbaro bimisita dito channel tayo. Awisan kayo like, share, kan paki-subscribe matan to YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Salamat kada kayo amin. Katita, hintay nga ro dandanggan ti episode 152 dito'y drama tayo. Biyag Di Tao. Lona, I have visitor coming and I want the house clean. Yes, madam. Cook a lot of food for them, okay? Yes, madam. Okay, I'll go out. You'll take care of it at home. I don't want a lazy housemaid. Aping mawag ka man ng marsing. Ay na, kasapulan mi ti kwarta din ko. Naibusan ti allowance mi. Pasensya kan manang. Saan tapay apagsaritaan dayta? Adda bisita ti amok kat bisi ak ita. Akat agpatulod ka nga ro di ti kwarta min Awanan ni gatang mi iti kanan mi ading ko. Sige manang marsing. Di kayag danag. Apaman amaalak ti sweldok. Agpatuludak adagos iti kwartayo. Lona, Ni, come here. ay ayaban na kun ti amok. Baliwan tantula ang tagsarita. Bye. Lola! Yes, madam. Coming. What are you doing, Lona? I'm doing something in the kitchen, madam. Bring here a lot of food. My visitors are hungry. Yes, madam. Hurry up! You are so very slow, Lona. Aping mawag ka, Manong John. Adda ka di ibagam. Kasyan na kami kumalor natin ko. Agpatulog ka iti kwarta may. Awanin ti balunin dagiti kakaanak ka mamapanag-eskwela. Pasensya kan, Manong. Diyak pa'y naawat ti sweldok. Busy ita ti amok. Nagado ti bisita na. Ay, basta agpatulog ka iti kwarta apaman ang maawat mong ti sweldo mo ay. Un, Manong. Di kayag danag. Mangtedak iti allowance dagiti kakaanak ka. Ay na, agyaman na ka din ka o. Malapot din tanti saritaan ta, Manong. Amangan no sa pulin nak ti amok. Ay, di mo liplipatan ti agpatulog iti kwarta Wen ko naklangaro den. O sige, Manong. Agsubli akon iti trabaho. Bye. Ay, agsubli akon iti ayang ti amok. Amangan no adda manen pangibaonan na kanyak. Agunget manen no jak maaramid adagos ti ipapaaramid na. Okay, Lona. It's time to clean. You clean. Yes, madam. I want to rest in my room, okay? I will take care of it, madam. Nagado ti iinawan. Ngamnaskan nga agan ano sak para iti pamilya. Agtrabaho akit di anaimbang. Madam, you have not paid my salary. I need to send money to my family. You do not have salary today, Lorna. Wait for me to give it to you. But my family need my salary, madam. Can you understand that I cannot give you anything yet, Lorna? Madam, No salary today. Nagbayag mo nga agpatulod iti kwarta ni Lorna. Mabisinan tayo nakakabsat na. Huwag nga ro tama ng Marseng. Pati pagsugal, awanin. Day tama la pa nagsugsugal mo ti pampanunutom mo kabagis John. Imbis ko mga agtrabaho ka mo para iti panagbiag mo. Nagsao kamot ka ba guys? Agpapada tayo lang nga wan trabaho na. Ay na di mo sa wanti kasta kabagay. Sa dama pang gadak, makilablabada akmay. Manumot lati masusweldo mo nga ay. Nagbasit. Di ka pa'y makagatang itinaima sa sidaam. Kandi mo nga min pakibibiyangan ti panagsugsugal ko Aramidom ti kayat maut, aramidok mo ti kayat ko, manang ko.
Ay na, nagsubang kayo manan kini Marsing akabagis mo, John. No man nakibiyang mga minantay. Adamot kit di punto na. Day talag sugsugal ter aramidam. Di mo pa yun maasikaso dagiti anak mo. Antay, Rumbang kuma nga agtitinulong kayo nga agkakapsat. Tawanan dagiti dadakalyo. Ulila kayon adamang. adamat ni Lorna mangmangtid iti allowance may. Kahit namnamaan nyo latan ti patulod ni Lorna akwartayaw. Manumot laeng ngay ti sweldo na nga agtrab-trabaho ijay abroad. Antay, Ay nabaro, kapsat ko day ditatangyaw. Adda karbungak amang bagbaga kada kayo. Nakakaasi ni Lorna nga agtrab-trabaho ijay abroad. Imbes ko maatulungan niyo. Saan? Tada kayo mo't ti agkaradawat iti kwarta ken kuana. Antay, anya man ng timpul-pulong kada kayo ni Jun akabagis ko ya? Ay nabalasang ko. Awan timpul-pulong na kanyak. Binagbaga aklaeng ti kabsat mo. Ay, Agpapada kayo akaanakak. Oray no addan bukod jo a pamilya. Biyang kulata ti mangbagbaga kada kayo. Nang runa numadi ti makit-kitak ngar aramitan niyo. Urnusin nyo man kit iti bagbagiyo. Amuklatan anilor na tinamnamain nyo nga kakabsat. Agsapol kayo mata itinatalgad apanggadan nyo. Saan agapaw tagtrab-trabaho ijay abroad ni Lorna kat naginawan ti panagbiagyaw. antay. Nariga ti agtrabaho iti adayo a lugar, marsing kaanakan. Iliw kan tuok ti kalaban mo. Aramidam ti amin, tapno makapaw ka iti kwarta para iti pamilyam. Balasang pay mo ni Lorna, antay. Awan pay mo bukod na pamilya biyagan na. Ay uray pay. Nasingpet kit di ni Lorna, tamo na kayo pay apanunutan akakapsat na. No sabali laeng akapsat, amangan no binaybayan na kayo. No asino pa'y tiburidak akapsat yo, iso pa'y tinanakam. Amo na kayo apanunutan. oh, at ti kwarta bulbuludem, Lorna. Ay na, agyaman na, friend. Kasapulan ngamin dagiti kakabsat ko ti kwarta. Di kagdanag, bayadak matla adagos, apaman amaalak ti sweldo kini madam. Ala, di mon panunutan dayta. Bayadam tulat na no kay kayat mo. Diyak pa'y matkasapulan ti kwarta ita? Imbag ka pa'y, nasingpat dagiti amom dito abroad. Saan akas kanyak anauyong? Day tamat ti pagyamyamanak launay si ka. Nakatumpo nga kiti nagsisingpet nga amo. Saanak nagparikot kadakwada. Gloria. May talik da pa'y kanyak ti kwartada Siyak ti ibaunda amang i-deposit iti kwartada iya bangkong. Kasta ka di? Wine, Lorna. Dayto iti kanayon mo alaglagipan. No adda ka iti abroad, sursuruem ti agbalin anatibker para iti pamilyam. Friend. Kang runan iti amin, di mo liwayan ti agkid daw iti tulong kini Apo Dios. Kanayon kang agkararag, tapno yadayo na ka iti peggad. Kanayon kalataan na karadkad. Where are you going, Lorna? Today is my day off, Mom. I'm just going to send money to my family. Where did you get money? I have not paid you, Lorna. I borrowed money from my friend, Madam. Alright, okay. Just come back to the house right away, okay? Yes, Madam. No, kasapulam ti tulong ko, umasidag ka lang kanyak, Lorna. Agyaman na, friend. Awanan ti sabali ang pagkamangak no saan asikan. Asino pa'y nga iti sabaling agtitinulong, no saan adatayo mo't lang agkakailian? Dakkelin ti na itulong mo kanya. Maguri ka man. Mabait man laang. Oh, apay. Adda ka di sakit mo? Ah? Ay,
Idi pala kalman ang maditirik na. Ngam pilpilitak lang ang tibagik nga trabaho. Ay, di mo pili dong tibagim ngagtrabaho. Si kantumot lang tinakakaasi ti dayta. Diyak kaya't ngagpungtot kanyak ti amok. Isungag trabaho aklat na, friend. Kan makimutong ka pa yan? Saan na kasi ti sigot ti pamagim? Naglukmag kay di damam dito abroad. Ay na, nagdakulin ti nagbaliwam si ka. Sana bali ako matungak. Tinapatag. Makatulong ang kadagiti kakabsat ko amang namnama kanya. Lorna? Saan ako ngagbayag, friend? Ang mga nor-urayan na kunti amok. Sige, sige. Ayam no ka sa pulam ti kasarsarita. Umay kalaeng dito balay ti amok, ah? Sana bale? Taasidagmat. Na. Nabartag ka mo't amasabat ka, Jom. Sika magayam. Ante, sana ka nabartag? Nakainumak lang basit. Anya abasit. Madlaw iti lang ang akastao na iti bartag mo. Relax, ante. Imbag ka paya. Tamaaramid mulat ta ti agrelax nga awan mo't panggadam. At damat ni Lorna, amang mangta diti kwartami, ante. No kasta, naawat yumanan di kwarta nga impatulod ti kabsat ti. Wala, ante. Ay, di ka lagbain dyan. Nakakaasing agsapsapol di kabsat yo ijay abroad. Ngamday talagbarbartek tar aramidam. May atibiyag ni Lorna bro, ante. Kano nagdakal ti sweldo na. Ay, day talati amom nga aramidan. No saan ngagbartek, mapan kag sugal. Ay, naniante magpakibiyag. Dakman ako nakon. Kasanaw ajak makibiyang. Masya naklaunay kinilor na amang mangted iti kwartayo. Ante. Igat-gatang yulaang iti awan ka us kan na ba nagtikwarta a nagrigrigatan na. May sakamat marseng. Imbes amakmakan tinang igatangam iti kwarta nga impatulod ni Lorna. Saan mo tainggatang mo iti pagpapintas mo? At dayta kay man ako na ako nante. Dakasaya mo tagpapintas. Jak imbaga adakas tagpapintas. Tiko na, hinggatang mo kuma iti makmakan ti kwarta a pagrigrigatan ni Lorna ijay abroad. Ante, Agpada kayo kinnichon akabsat mo. Awan patag kada kayo ti kwarta a pagrigrigatan ni Lorna. Imbes ko mga agurnong iti kwarta, tapno addanto kautan nyo no agkasapulan kayo. Lorna, wash the curtains and sheets. Yes, madam. Hurry up! You move slowly. I'm sorry, madam. I'm not feeling... I don't care. You go to work, Lorna. Yes, madam. Ay na, nasayang at tapimanaw ya tigre nga amom, Lorna. Makay na ka. Gloria. Saan na nasayang at isa sa Adam dito abroad si ka? Agsakit ka pa yan? Ay na, friend. Gagangay lang day ka, burikor. Patsyak nga aging bagak tumatlaan. Anya gagangay? Anya ka nagpatulong ka lang ni ti agency. Ipakaamong ka dako at isa sa Adam. Nga agsakit ka. Saanon, friend? Orayak lang ang amalpas ti kontrata. Anya? Basit lang ang napanawan. Agsubli akon iji pagilian tayo. Agornong akpay basit. Tapno addan to aramatag apaman ang makaawi na. Sa bagay. Ipatpatulod ko nga minti kwarta kinimanang ko. Patsyak ang nakaurnong matanday jay. Sapay la kumaa. Basit lang ang timabat-bating allowance ko dito abroad. Intalag ko kinimanang ko dagiti urnong ko. Ante, dua baboy ang dadakkel ti sagana kita kasangay ko. Ado ti makmakan. Naggarbo mo ti kasangay mo, Marseng.
Kasla nagado ti kwarta ma. Awan mo't permanente at trabaho. Binulod ko pa lang nga, di kwarta nga urnong ni Lornantay. So katakto mo lang. Anya, inusar mo di kwarta nga impadulin kan katikabsat mo. Kisublik to mo lang nga, antay. Kaya't ko lang amin arambakan ti kasangay ko. Una, ngam nalabas ti ginastos mo ang nagkasangay. Agasam nga ay tadwa baboy tinaparte. Ati mo pa yun jay agkasar. Ay na, di kay latag sa Sauditan, antay. Mangangkay kay din. Oray pay, umdas ko man jay basit asagana. Awan ron ba nga pagdanagan nyo? Gaputad da kanyak ti urnong ni Lorna. Isublik to mo lang, ha? No maisublim pay saan akas ka rin at ibagbagam? Gaputawan mo't nasaya at apagsapulam. Sana mabalin ang si kalang tagnumariti kwarta ni Lorna ka ba, guys? Nay, anyat ka't masawan ka ba, guys? Igas-gastos mo ti kwarta na. Isa rumbangay ka nakmat. Ay, sana mabalain. Tapay sana mabalain. Siyak lang, ti mangig gamit ti kwarta, gaputa siyak tinangital ka na. Dito, Ay, anay ko. Abay, agsipat ka nga, eh. ikanak iti kwarta tapno nasayaat ka kanya. Sana mabalin ko lamang. Pagsugal mo lang ti kwarta. No, nakasao ka, mat. Kano nagparti ka, di do ababoy, di nagkasangay ka. Pinakan mo amin a padam at chismusa. Ah, No di nak ikan iti kwarta, riribukin ka. Talaga ang awan ornos yung agkapsat. Agpinpinokaw kayo kiday. kasano? Ipilit ni kabagis kung alaan ti urnong ni Lorna ija abroad. Anya, Tap nagsardangan, intad kulangan anya, intad mo amin jay kwarta ni Lorna kan kwana. Una antay, makamumot tano'y gastos na amin day jay. Agpampanunot ka kadi Marsing. Sika tinangital kan ni Lorna iti urnong na. Ilawlawag kong tulangan intun sumangtit. Kasanon no gastusan amin ni John ti kwarta. Sayang lang tinagbamban no kan jay kabsatyo ijay abroad. No kasta, agawid ka nga rodan iti pagilyan tayo iti mabit, Lorna. One friend, may salaangan alawas. Malpasan ti kontratak dito abroad. Ay, kasta gayam. Agyaman unay kan ka Dakkel ti na itulong mo kanyak. Kabayatan ti pa nagtrabaho dito eh. Hala, sika talaga. Di mo pampananutan day jay. Ayun gayam, bayada kung di utang ko kan ka. Oh, Oh, atoy, sigurado ka? Adi man kasapulan day ti akwarta nga? saanin? Ulitak manin ti agyaman. Nagsaya at kaagayam. Ni, Lorna! Simangpit kan! Wan manang, Paya di mo yung bagbagatap no nasukon da ka kumain sa airport. jakon impakpakaamu kada kayo kin ni Manong. Kaya't kayo asorpresaan. Ay, ang apay nga akim mo tong ka. Nalukluk magkapaidi saan ka nag-abroad. Manang, Nalalaway ka, sumarkading ka. Amo ka na banog kay ti biyahe. nauyong tinagbalin nga amok iji abroad manang Marsing. Nagan-ano sa tapno makaurno nga klaang. Kat makatulong nga kada kayo kin ni Manong John. Ha? At dapay gundaway adinak pa kanan ti amok. Pagtrabahon naklata, nga uray ang sakitak. Lorna? Basit lang oras ti turog ko. Adalo man ti rabi ino maturog ka. Masapa ak tumanen abumangon, tapno asikaswag ti amok. Ha? Ado adaras ang nagsakitak. Ngampilpilitak latat ag trabaho. Ni Apo Diyos laang ti pagkamkamangak. Kan mang patpatipkar iti pakinakam ko. Lorna? Para kada tayo matlaang tararamidak, manang Marsing. Ay, wan gayam. Di urnong kung adakan ka, aramaten tayo nga agnegosyo manang. Pagpuunan tayo. Kukwa. Ayan di kwarta manang Marsing. Kaya't ko amakita. Ay na. Pakawanan na kading ko.
Awanan kanyak timpay dulin mo kwarta. Anya ti kayat mo asawan, Manang Marsing. Ay kwa, inala kanyak ni Manong John. Ikat, impabak na iti sugal. Anya, Pakawanan na, Lorna, ading kaw. Ikaray, agbalbali wakaw. Saan ako nagsugsugal? Sapay la kumata mapakawan na kami. Ading ko. mano atawan na nagregregat ang kijay abroad. Tapno makaurnong kan matulungan kayo ang kakabsat ko. Ngamaan niya daytoy ngay naramid yo. Naglaka nga impukaw yu ti kwarta nagregregatag. Sorry, Lorna. Amuyo ka din no anya ti mapaspasama kanya kijay abroad. Amin arigat kan panagtuok. Inaramid ko. Nagtalaga ka na kayo. Ngam sinayang nyo lang ti kwarta nagregregatag. Pakawanan da kami, ading kaw. Mangnamnama ka. Agsapol kami ni ti trabaho, may. Kat, sikamat itang titulungan, may. Wen, ading. Day tatagpay so. Ay na, mababayin kami unay kan. Unay kayo muntan. Manipot ita. Agbalbali kami natin kaw. Agtitinulong tayon nga agkakabsat. Wen, ading. Promise. Kaya't mi alitupan dagiti nagkurangan mi kan ka. Kat pakawanan na kami kumaading ko. Agtrabaho ka tapno makasapul ka iti kwarta. Saan kat amang namnama kalatan iti tulong ti sabali. Tati kwarta sana mapidpidot no di kat pagrigatan dayta. Iti matpaset dagiti managtulong diyo itad amin a kwartayo. Mangibati kayo iti para iti bagiyo tapno danto aramaten nyo inton agkasapulan kayo. Bueno, gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Macy Malo. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami.